Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang Ibu dan teman-teman semuanya. Perkenalkan, nama saya Kila Putri dengan NIM 10225036. Dan saya Alia Yuwandira dengan NIM 102250003. Kami dari kelas C225 dengan program studi S1 Akuntansi. Pada kesempatan ini, kami akan mempresentasikan penyusunan laporan keuangan UMKM pada mata kuliah pengetahuan akuntansi yang diampu oleh dosen Ibu Mailani Purwanti, SMSI. Laporan ini disusun berdasarkan standar akuntansi keuangan entitas mikro kecil menengah atau SAKMKM dengan objek penelitian yaitu Salon Ibu Herlina untuk periode Desember 2025. Selanjutnya, kami akan memaparkan latar belakang penyusunan laporan keuangan hingga hasil dan kesimpulan. Baik, kita langsung saja ke slide pertama. Di sini terdapat latar belakang dan tujuan. UMKM itu memiliki peran penting dalam perekonomian, namun masih banyak UMKM yang belum menyusun laporan keuangan sesuai dengan standar akuntansi. Karena itu, kita memilih Salon Ibu Herlina sebagai objek penyusunan laporan keuangan berbasis SAKMKM. Lalu tujuan dari penyusunan ini yaitu untuk mengetahui kondisi keuangan di tempat usaha tersebut dan membantu pemilik dalam pengambilan keputusan. Oke, untuk slide berikutnya yaitu profil UMKM dan dasar penyusunan. Salon Ibu Herlina merupakan perusahaan jasa yang bergerak di kecantikan, yaitu seperti potong rambut, smoothing, dan coloring. Lalu periode keuangan yang kami susun yaitu mulai dari bulan Desember 2025. Dalam penyusunannya, laporan keuangan ini mengacu pada SAKMKM karena standar ini sesuai dengan karakteristik UMKM yang sederhana namun tetap sistematis. Baik, kita langsung saja masuk ke slide berikutnya yaitu laporan laba rugi. Berdasarkan laporan laba rugi, pendapatan utama salon itu berasal dari pendapatan jasa sebesar Rp6.095.000. Nah, pendapatan tersebut dikurangi oleh beban operasional seperti beban gaji, utilitas, perlengkapan, dan penyusutan peralatan. Sehingga diperoleh laba bersih dari kegiatan operasional tersebut sebesar Rp1.845.000. Oke, untuk slide berikutnya yaitu laporan perubahan ekuitas. Laba bersih yang diperoleh selama periode berjalan mempengaruhi perubahan ekuitas pemilik. Lalu, di sini juga tercatat bahwa modal awal salon itu sebesar Rp174.750.000. Nah, karena tidak terdapat penarikan pribadi atau PRIV, maka laba bersih menambah modal pemilik. Dengan demikian, modal akhir periode pada usaha ini yaitu sebesar Rp176.595.000. Baik, kita langsung saja ke slide berikutnya. Di sini terdapat laporan posisi keuangan. Pada laporan posisi keuangan, total aset tercatat sebesar Rp176.595.000. Aset tersebut terdiri dari aset lancar seperti kas, piutang, perlengkapan, serta aset tidak lancar seperti tanah, bangunan, dan peralatan setelah dikurangi oleh akumulasi penyusutan. Nah, liabilitas yang dimiliki oleh salon ini juga hanya berupa utang usaha sebesar Rp700.000. Selebihnya merupakan ekuitas pemilik, sehingga dapat disimpulkan bahwa laporan posisi keuangan ini berada dalam kondisi yang seimbang. Oke, untuk yang slide yang terakhir yaitu kesimpulan dan rekomendasi. Berdasarkan hasil laporan yang telah disusun, dapat disimpulkan bahwa Salon Ibu Herlina berada dalam kondisi yang sehat karena menghasilkan laba. Namun, masih terdapat beberapa hal yang perlu diperbaiki, terutama dalam pengendalian dan pengelolaan biaya operasional usaha. Kami merekomendasikan kepada pemilik agar menyusun anggaran biaya, melakukan pencatatan kas secara rutin, serta mengevaluasi biaya operasional secara berkala. Dengan demikian, laporan keuangan dapat digunakan sebagai alat evaluasi atau dasar pengambilan keputusan usaha. Demikian presentasi laporan keuangan UMKM Salon Ibu Neng Herlina yang dapat kami sampaikan. Kami menyadari bahwa laporan ini masih memiliki keterbatasan. Oleh karena itu, kami mengharapkan saran dan masukan kepada Ibu dosen tercinta. Terima kasih atas perhatiannya, Ibu dosen tercinta dan teman-teman semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.